Bớt đã phải. Kamu udah yang sip paika. Phải lúc một thằng này. Chắc quên mất không có. Có mà Vì nào bỏ đèn phá cái đèn Dia bumaran ya ba dom ofu kain do kata tahu kemari kalau lagi ya kalau ibu kalau bakal boleh. Nó sẽ đi ăn. Cái cháu ra con mới, mà cho lát cái nào Kalau so. Ara itu kan ada pada. Contoh bukan Merista. Ya, no. 5 বছর পরে গেলাম কিন্তু ইউনিভার্সিটি তো হাতে সিস্টেম kakak 5 বছর মাপন Di mana yang nak orang yang ya tak nok ni no seperti ada ini jorok kan norok tang lagi orang sakon Belakang hambai cungkini cini sabisa salmari bidan soban bising kelajak cini sumonto bisi bazar kharta teaching ram bisi sumonto para engkai bazar kharta cini buku kokra cini sabana berma bini nogo cung kisisa haino bini bising ti cung khlaiman ka cini bini sajok kharta khub kaham talent intelligent cini dopani kaisa sengkrak in future bono chung belaikai khanawai belaikai khatungka aboni bisingti chung tini bong nokongo phaika bini sajok kaisa engineering course khai tongo engkai balai go talented kabo hai borok no chini dopani chini thinangni future ni borok chini kaisa imang borok hai borok no mai nangman jora wakano chung kisita joto pal baksa ke jora phai chobana bangi pheleika chung maja pheka chini tako kokra chini wam tenino te chini district ni working president chini tako kokra dati thit chung mai tongo block ni vice president chini tako kokra dasubol ching chini joto bisini Daniel Song TSF ni te mai kai chini deputies abai kai chung palkhe pheleika chini sapung yang rasto ramche yeno chung kaise school ni campus balai bolong tongona ba hokmani yagulo chung khnai manka ga hor harpano chini khorcha bukhumno chini hanok no kaisa chobai thalai ni nei chung joto no kisita chini chokmani borno dikha kiaba chini rang pisa kotor ko gya bini lekha pora khaitani chung buskani salo ba chini hamari chini palni kaisa hamari bini bangai tongnai te thinango chini dokani bangai samung khainani ba chini dofarano ni bangai kaisa bobo ojamangai phaitan buskani salo ani bangai chung tini binne kongo just kaisa visit khaiti bono kisita chini hamjamung yafanai phelika ambai